Dhammacakkam pavattitaṃ asaṃhiyamhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipata vare vane pāpitvātiphalaṃ nesaṃ anukammena adesayi. Yantaṃ pakkasāpiṃ samyaṃ visuddhatthaṃ namāmahe. Visuddhatthaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa. Na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe. Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe. Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa. Na hidaṃ vedanaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya. Evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya. Evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa. Na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya. Evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya. Evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave atta abhavissantu. Na hi me saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa. Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassitu, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassitu, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Paññā nicca vā anicca vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṇutaṃ samanupassituṃ etaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante. Saṅkhārā nicca vā aniccā vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṇutaṃ samanupassituṃ etaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṇutaṃ samanupassituṃ etaṃ mama esohamasmi eso me attāti. No hedaṃ bhante. Tasmā kiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ. Maṅgalatthāya vo rakkhatu. Anattalakkhaṇasuttaṃ maṅgalatthāya vo rakkhatu.